Down dire. Ay, sos, palpak. Otot! Otot na. Si Bingkin sa pinakaitom. Wala ka, grabing baling kamot. Pinakaitom. Ayaw, dari Jits Doljek. Nakapasahit si Kuya. Grabe yung scuba ni Bingbing, oh. Scuba ka, Bing? Dugay na. Hindi na magpagunit. 46 minutes, ang pinakakuhan. 1 minute pa. Ay, mo, nasa kuwante. Pila-pila. Nabalik. Na-sortido? Water pump. Water pump. Ayaw lagi eh. Sabot ba? Doon gani. Sit down sa. Malikuran yung ubas din ba? Hala ka. Ayaw pagulitin na. Bingbing, mura lagi buhay ugma, oh. Ay, ugma, Bing. Sa, dive, Bing. Talagtara Ayaw na. ba yung feeling na ay kalula. Yang pool, kaya nanara kayong kakay, kagami. Ah, Wala kong... Yellow ka na. sarap din man eh. Say up. Oh, kulay lang. Parang taon. Hi, kakay! Ay! Shake na ito ba? Lamig ay shake ito. Oh, dami na sa lata-lata. Palit po konting ice. Hala, hoy, hoy! Hoy! Nalumot! Ula. Ah! Namula! Lumo. Ah! Ula. Saan to to? Pinkins, oy! Otro. Tawag ka. May otro be? Otro siya. Otro. The only thorn among the rose. Bingbing! Hala, nag-gargle na ka, ha? Ayaw! Bastos, maninga bata, oy. Nang limugmog. Bad, Bing! Mahayang yun, mahayang yun. Ano, ginagabuta ay, nalungkanong, ginagabuta. Ayaw, sige, inom og tubig ba? Ayaw, pagpag-jam. Ate, kuwan. Hoy, sip, maya po dito. Dito, bira pa dulong dire. Saka. Ama si Brad. Ang kunin na inat ka. Di uli. Okay, na inat ka. Mag-isip. Na, nag-sit up na si Bingbing. Igang bok, inapaingon speaker. Nayang dyan, nayang. Sige na. Ah, bantiyan, Bing, antiyan, be. Paras kang tito. Bingbing! Wala ka po yan, oy. Napa man eh, mas gara ba? Ay,